Байтерек холдинги мемлекеттік жекешілік әріптестікті дамыту үшін 2016 жылы қыркүйекте мемлекеттік жекешілік әріптестік жобаларын семілдеу орталығы базасында Қазақстан Project Preparation Fund қор жобаларын әзірлеу жөніндегі арнайы қорын құрды. Халықаралық қаржы ұйымдарының тәжірибесінің негізіндегі қор жобаларды, оның ішінде мемлекеттік жекешілік әріптестік инфрақұрылымдық жобаларын банктің қаржыландыру үшін дайын қоржынды қалыптастыруға шоғырланады. Соның ішінде мемлекеттік жекешілік әріптестік схемасы бойынша іске асырылуы мүмкін инвестициялық жобалар.